Titiang matur suksma majeng ring pawatnaka pinaka ngamargiang parikrama. Daning ngawit, saking ngawit ngantos mamargi, ngantos bénjang niki, mangda mamargi ardhakarya sidananta. Malarapan wimbakara puniki, alit-alit pasraman duéné lan pasikian kama istri, yowana lan alit-alit SMP miwah SMK, SMA, prasida ngetuang daging manah ngindikan ring basa Bali puniki mangda ajeg kalestariang. Titiang pinaka ayah désa matur suksma pisan indik pamargi-pamargi sané sampun jagi pamargiang. Malarapan antuk uncaran Om Awighnamastu, parikrama wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2022 puniki titiang mungkah antuk uncaran Om Awighnamastu. Inggih, asapunika prasida tiang matur majeng ring pamiarsa sinamian, mangda wénten atur titiang matur manut. Yén nénten prasida nagingin tata titi basa lan enggah ungguhing basa, titiang usul ka sinampura. Sinampura titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, Ratu Ida Dané sané wangiang titiang. Rauh iriki, titiang prasida ngiringang ring sajeroning pamungkah parikrama Bulan Bahasa Bali 2022. Suksma atur titiang antuk sapangrauh Ida Dané ring genah parikrama puniki. Geng pangampura atur titiang antuk kawéntenan genah sané prasida katur lan sapa sanggrajané. Pinggih panguntat atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Paling kangen, pun. Nomor 2, benar. Mriki, mriki, mriki. Bangun, Gus, bangun, Gus, bangun dulu, Gus. Nggih, bangun dulu, dulu. Nggih. Terus, mriki. Nomor 3. Mriki. Ini kan ada masicap, nggih. Alam yang pertama, kan, sané masicap. Nah, niku. Prana prani, prana prani. Swara tegesipun sarwa maurip sané tan uning molah makadi taru, lata, twana miwah alas-alasan. Datu tegesipun sakancan, sakancan sané tan maurip makadi besi, tembaga, mas, slaka, prunggu miwah sané lianan. Inggih, suksma. Inggih, sané mangkin nomor undi 4. Duluan. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapica ring titiang, sané mangkin titiang jagi ngwacén aksara Bali. Sang Hyang Wulan miwah bintang. pinaka suluh sané ngawegalang rikalaning wengi. Sang Hyang Surya rikalaning masunaran taler miwah taler pinaka suluh sané ngawegalang palemahan jagat. Jagaté. Pangweruh daging sastra. Darmané luih pinaka suluh jagat tigané sané masunaran dumilah. Yan saja yan sajeroning putra rané sané luih sadu miwah ebek ring jagunan pinaka sasuluh sajeroning kulawarga miwah pasemetonan, pasemetonan. Kapetus saking atos kapaling niti sastra pasalin 4, hal 19. Suksema. Sané mangkin nomor undi 1, durus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Langsung, langsung. Buka, buka, terus. Langsung, langsung. Ini, ini, ini. Ini tadi mana? Oh, mana, Pak? Beban? Materi sampah. Oh, ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Terus? Sampah plastik. Sampah plastik. Saking obat macam nglestariang maleman punika mawinan kabuatan rasa kalem saking anggén tentang sampah plastik. Om Santi, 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 Om. Sané mangkin nomor undi 6, terus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sang Hyang Indra tedun ngurukang sangging miwah sangging makarya toba mukir miwah parhyangan. Hyang Brahma tedun ngurukang manifestasi makarya sahananing miwah sané lianan. Sang Hyang Maha Déwa tedun ngajahin I Sengkang, miwah sané lianan. Yang Makarya darmawanginan. Makadi umah. Témbok miwah miwah babaturan. Suksma. Om Santi, Santi, Om.